aquí en un nuevo video con la colaboración de Brisa Vargas Rodríguez. Y ok, vamos a hacer slime con boligoma y con agua con borax. Lo que necesitas es muy importante, que tienen que usar agua muy caliente, tibiecita, para poder usar, solamente para que se disuelva mucho más rápido el bórax. Nunca traten de, si tienen bórax, nunca traten de hacerlo tirándole el bórax adentro, porque se puede, no sé, lo puedes oler y el bórax es súper ácido y te puedes... Es venenoso, es un veneno el bórax. Sí, por eso, y eso todos nos dijeron. Miren, en las farmacias, lo pueden conseguir en farmacias. Acá adentro tenemos nuestro slime, solo que no lo vamos a sacar porque se nos va a hacer todo el slime. Y acá antes hicimos más slime, pero no tenemos colorante, pero eso es opcional. Si ustedes quieren ponerle colorante, pues nosotros antes habíamos usado esta marca de plástico, la Play Color. Y pueden usarla también porque no salió el slime, no salió súper bien. Sí. Y bueno, ahora vamos a empezar haciendo el slime. A ver. Vamos a hacer colorante, pero vamos a usar la tinta de atrás de un marcador. Igual el colorante, si no tienen y tampoco tienen marcadores o témperas, es opcional. Tampoco es que tienen que usar sí o sí color, porque si no les va a quedar feo. Ahí se rió nuestra abuela. Y bueno, nosotros estamos vale, porque esto no es líquido. No es líquido. Así que pueden usar lo que ustedes quieran, porque miren, no es líquido, si se ven, no es líquido. Pero le vamos a echar unas gotitas porque te puedes manchar las manos. Vamos a ver si podemos manchar. La tinta no la tiren, no la tiren porque les puede servir. No tiene nada esta tinta porque es un marcador viejo. Ven, a mí se me cayó recién un poquito. ¡No! Oh my god. Bueno, ahora me lo decimos. Bueno, no importa. No importa. Bueno, vamos a hacer... Oh my god, tenemos slime. Nuestro slime de antes salió de 10. Así es. ¿Haciendo slime? Sí, con bórax. Ahí nos habló nuestra tía. No, ¿qué hiciste, Brisa Vargas Rodríguez? ¿Qué onda? ¿Acá hacemos una ensalada? Sí. Ay, Lu, a ver. Yo corté un reposo. Dame que vamos a poner el colorante que le quedó acá. Necesitamos colorante, abuela. No tienen. Ay, de acá sale, de acá atrás. Sí, pero te va a salir por allá. No, tus manos, mira. Eso no sale. Me manché. Sí, sale. Abuela, nos sacás esto porque nosotros queremos que nuestro slime sea celeste. No, listo, ya está. No salió, así que vamos a hacer lo que podamos. Manchó y el otro. A ver, por qué. No vayas a manchar, Para. Ok. A ver. Aquí hemos puesto ya un poquito de color. Así que ahora le vamos a tirar el agua con borax. Espera. Vamos a tratar de... No, Brisa, basta. Me vas a utilizar todos los marcadores. Ah, mentira. Bueno. Ok. Como ven, acá ya se va formando algo. Pero el bórax no se lo van a tirar todo de una. Se lo van a tirar así. Me hiciste tirar todo el bórax. No, nena. No, se nos está haciendo. Ok, miren, aquí se nos hizo. ¡Ay, celeste! Oh my god. Yo lo recuerdo, porque vos ya lo hiciste, Lu. Vamos a hacer dos. Ok. Esta no salió muy bien, pero Sí, salió. salió. Este me lo quedo yo. Yo. Ah, déjale esta. Tome tu... Este slime. Su slime, porque ahora yo voy a hacer un slime Mira, ahora decimos slime. con mucho más colorcito. Bueno, ahora el agua que quedó se lo van a tener que tirar en algún lado, porque el agua que quedó